welcome sa Abril. Sa lado teknikal, ang sakuyang partner digdi, ang pinakang talented, pinakagwapito, number 1 na DJ sa di Rinconada area. Paring Charlie Binaobra. Sa opisina, yaon man si Ma'am Kyle Ligacion, ang sa mong magayong-gayon na finance manager. Sa information digdi, si Rodel Cesar. Sa transmitter site, si Joanna Divilla and Tony Saison. Labo-labo na bagaan mga soundtrack padi, nagirelibot. Mga ibatang kandidato, puro soundtrack. Maman lamang tabang na itatao sa mga botante. Puro padukot nin mga poster, tarpaulin. Batang mga kandidato, daman itatabang sa mga botante. Tapos sa mga pigpopo sa social media, una mo sindapan mga magaling. Una mo iyo pa nakapagsirbinin maray sa mga namamanawaan. Ay inda tayo, Diyos ko. Grupo po. Kana man laila ilang mga nag-aaspirar. Maririsan nindo ang talagang nakakatabang. Namamati nindo kung siya nakakatabang sa indo. Iyon, suportaran po nindo. Pero kung ang ibang kandidato, puro sa naman tarpaulin, soundtrack. Nagkukusog na kan mga speaker sa mga auto. Pag diseminar kan sa inda mga political jingle. Mama na itatabang, ay ano man tatabangan nindo kung puro poster, tarpaulin na nahihiling na. Dahil tama na mamati ang tabang ka niba, ano? Daog lamang kamo kang grupo ni Gob Mig sa Villafuerte sa Rinconada, nag-house to house na, may bit-bit pang magayon na programa, may bit-bit pang mga ayuda. No, kaya tunay na migpayaba, tunay na mig-service sa di Rinconada, ang masunod na Congressman Mig sa Villafuerte. Siring man ang masunod na Gobernador, Luigi Villafuerte. Asin ang masunod na Vice Governor Sal Fortuno Jr. Labo-labo ang house-to-house campaign. Aros na libot na po ang interong barangay sa probinsya po ng Camarines Sur. Kan Team 1 Camsur. Kan Team 1 Rinconada. Magin ang Team 1 Iriga. Labo-labo man ang house-to-house campaign sa mga kababayan ta. Bagong aarog kan iba man mga politiko, padangog-dangog sa mga barangay ninda, kan mga pakaraot laban sa mga Villafuerte. Kung nahapot taman ang grupong inini, andaya ano man na itabang ka ini, magindigdi na sana po sa Rinconada area. Saka sa mga pinahiling niyang mandata niyang pag-uugali, sa pangungulog, sa botante, arog ka ito na sa empleyado kan kapitulyong ginuulog. Araw sa kalon, tanggalanin Ray-Ban, itong sarong lalaki. Sakya down, itong driver nin sarong rice mill sa pili. Itong nakakotsing driver na pigpaparatabuga. Ano man ang naitabang ka ni, sa kanugali ka ni. Dapat po, aramon tainot, ano gali kan mga nag-a-apply sa itong mga kandidato. Ano pa di sige kung tanam sumago, mayo dahil nadadangog. Hello. Mari ka ni Duwanang. Hello, test mic, hello. Hello, test mic, hello. Hello.
So bago pa lang, padi, sige kong raburablig, di tayo mo nadadangog sa air, day. Ang yan. O tarong ko. O mga togang, labo-labo na ang kampanya. Kan mga manlalaya na kandidato sa lokal, maging sa nasyonal. Pero po, ang nahihiling kong nag-house to house talagang mahigos. May bit-bit na ayuda tabang sa mga kapobrihan, sa mga botante. Ang grupo po kan Team 1 Kamsur. Sa pahinginot kan masunod na gobernador, Migs Luigi Villafuerte. Sharing man sa Rinconada, ang Team 1 Rinconada sa pahinginot ni Migs Villafuerte. Masunod na congressman. Sige ang panaong ayuda, tabang sa mga kapobrihan, sa mga nangangaipo. Bagong araw kanibang nagkakandidato na puro tarpaulin, soundtrack ang nahihiling ta. Ang soundtrack pati minsan, garo niya, ako lobat na. Makaurag ng dango ko. Pag nalulubat, recorded sa mga political jingle kanibang kandidato, hindi tayo, Diyos ko, magtaga-charge. Aber daw, nasa rin niyo niya. Karondang Philip Barasen. Bicol Connection Report. Hello, good morning. Karondang Philip alias DJ Pogi. Pasok. DJ Pogi. Hello, Lip. Dagos, pasok. Ay, ano na tayo? Ayun na daw si Philip. Lip, come in. Dahil nabaga si Philip na dadangog. Sabi daw, digdita daw si Philip, resibyon sa satuyang cellphone. Dahil siya nakakalaog naman sa saro. Sabi daw, good morning, come in, DJ Pogi. Yeah. Salamat, Paring Joey. Oo. Salamat man. Ang trabay niya to. Bago ka naglalawag sa monitor. Ano, mayo pananggad? Mayo naglalawag sa monitor, tabi karon ng Joey. Ay, iyo. Pwede, mayo na kita nagluluwas, nagbubuga sa radyo. Pwedeng siya, paano daw ni? Oh, iguana, mapa. Hello, Lip. Mayo pa nagluluwas background, igwa. Ay, iyo, background lang ang nag-ano. Pwede, itong background mo sa laog, ano mo daw? Doon naka-off naman yan, eh, oh. Pwedeng siya. Pwedeng siya, please kami. Ay, pwedeng siya. Pwedeng siya, makisuyo daw. Paki-off mo daw muna itong background na nagluluwas. Alat daw, alat daw.
Hello, test mic, hello. O, Lip, pwede ka na mag-upload. Nadadamag mo na ko, Lip. Hello, Lip. Kung nadadamag mo na ko, pwede ka na mag-upload sa landline. Ayan, orig din na lang. Sige. Maray na ka. may pig-adjust lang kaya kita. Sa technical adjustment lang kita, ano. Anyway, pasensya na ka mga to, gang ano, ha? Okay, Lip, ilaog mo na. Hello. Hello, ilaog mo na. Salamat karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Dikit na adjustment sa technical. Pasensya na. Amo. Naman sa mga parantabay talagang garo ginagamitan in high-tech na marhay. An sa tuyang linya. Dahil na pagparahalo yung tabi karon ng Joey. Kaulayon na daw si Senior Fire Officer 3, Sir Rodel Binaplor, na Information Officer ka na Bureau of Fire Protection, digdi sa Ciudad Can Iriga, dapit sa naging aktibidades ka na BFP, ining ginibong fun bike, ngunya na pagka-aldaw. Sir, good morning po. Lahat po kita sa Arpen Disigay. Angkor po si Karondang Joey. Hello, Sir Joey. Good morning. Ay, good morning po, sir. Ano ang mga pinagkakasibutan kan sa inyong opisina po? Sigunya, sinatatada na lang na activity tabaga regarding dito sa Fire Prevention Month celebration. Ining fun bike. And successful naman na nagibutan na kasubagong amay mga alas 6:30 nagphone na si fun bike. And nag-abot na nga ni Sir Joey. Okay po. Ano nga niya na Fire Prevention Month pa kita? Ayun po, yun na nga nitong culminating activity na pagtatapos kaya nagkaiwa kitang fun bike. And gusto ko man, Sir Joey, na mapasalamatan ini bagang nagparticipar. Alam mo, dakol sindang nagparticipar. Mga more than 100 ko itong participant. Arba kaining grupo ka na CDRRA mo, bikers, tapos ining Eagle Bikers, tapos Sovereign Bikers, Rotary Bikers, at Hall of Justice Bikers, and ading Pagod Bikers, Opo Bikers, tapos ining Masuso Bikers, tapos ining Gura Bikers and Philippine Army, tapos po ining Banat Bikers and PNP, and ining Psychologist Bikers. Salamat sa inyo po sa pagpartisipar po. Ay, iyo po, oo. At least, dawa ba kung oral daw po gayod, pero may kitang talagang nagapapagirumdum sa to'y mga kayamanwa na pirming maglikay ano po sa kalayo. Iyo po. Sa ropa. Ay gusto ko ipaabot sa mga nagdadangog na bako lang kita mag-observe makunya na Marso. Miling tapos na si Marso dahil na kita nag-observe, and gusto ko ipaabot na dapat po oral daw tayo observe ining Fire Prevention Day. Tanganay makalikay po kita na dahil masuluan sa toyang mga pagrurugaring uno pa man na kagamitan ta. Iya po. Sa election po, national and local, ano ang Bureau of Fire Protection personnel, ano po yan, non-political party ka mo? Ayo po, mayo po kita. Dahil man kami nagpaano na may memorandum kaya na dahil man kami pwedeng mag-kuyan kung isa'y masuporta. Kuyan lang obligasyon tayo itong magboto. Ay, iyo po. Kamo po pala mga botante man, ano? Nagboboto man kamo? Ayo po. Okay. So far, ano opisina po nindo sa Iriga, magayon na? Ayo po. Kompleto man kita sa fire truck? Kompleto po ang fire truck na pito na gabos yan serviceable, and sarong risk ay sarong ining ko yan baga
ambulance. Ay iyo, ano kaya po baga, fire, permi man nadudulo kaning tabang sa mga pag-rescue, sa mga na-aksidente sa tinampo, ay guwaman pa lang kamong ambulansyang naka-standby dyan. Iyo po Sir Joey, kaibanan na sa tuyang mandates na ang biyoro ba ko lang sa solo, kundi sa pagligtas kung mga rescue, rescue operation. Makamong schedule o ba, ano nga yan, hiring po? Ay, sangunyan garo, igwa, ano na lang ako, maray tanayapod mo yan, Sir Joey. Oo. Kuyan, garo hiring mo yan, ano na lang sa internet, ang BFP Region 5, igwa man sindang garo ko yan, pwedeng duman mag-apply. Ano dyan sa fire, dapat graduado sa 4 o 5 taon? As in, dapat board passer ba or dapat civil service eligible? Dawa po anong ko yan, eligibility basta ito po bagang itong civil service examination, tapos board passer. I see, oo. Marita kadakol bagang gusto maging fireman, at least parehas man ngayon ang benepisyo. Kung maglaog sa PNP, maglaog sa IEP. Iyo po. Unang-una po, digdi sa iriga talaga kami kulang. O kaya kung sisay mga gusto po mag-apply, magkuya na lang kamo sa region, mag-inquire na lang kamo. Ang 38 anyos, pwede pa man mag-apply. Ang aram ko kaya kan si Joey, igwang kinukuyan siya ng waiver. Pero ang pinaka-qualified po talaga, itong 21 years old up to 30 years old. Hanggang 30 years old lang pala. Oo. Ang mga tugang tapalan sa pwede man mag-apply sa Indo. Itong mga professional tang tugang na mga itom or ining mga or ano nga po gani? Mga IPs. IPs, oo. Iyo po. Very qualified siya. As long as na makuyan, mamit ninda si maximum requirements kan Bureau of Fire. Dahil naman, no need naman ang mga requirements sa height sa Indo. Mayo na sir, Sir Joey, taigwa na bagang ko yan, batas ka ito na pinagpirman ni Senator Bato de la Rosa. Tapos ko yan, garo pinaplansa na lang si IIR ka yan. Daning may implement na sa gabos na mga aplikante gusto maglaw sa mga any branch of services. I see, oo. Di okay po palaan. Oo. So, manaman po akong gayong kaputan sa emo, sir. Congratulations na lang sa Indo. At is kulang man po baga na irehistrong kasulo sa Iriga and nagpaugma pa kamo sa mga manlain-lain pala na organisasyon, grupo, nagpapanran pa lang kamo di sa Iriga. Iyo po. And gusto ko man tabi Sir Joey papasalamatan ang local government unit kan Iriga City Iriga City Hall na kuyan sa pagsuporta kan mga programa po sa pamumuno po kan Mayor kan Iriga si Mama Madeline Eurobi Alfilor and likewise ang mong kuyan head kan Emergency Operation Center si Ma'am Maricer Almelor. Salamat po sa mga supporter. Ano po si Governor Mix Villaferte, pigdulok man lamang nindong libawa, tabang ngayon na suportaran man kamo dyan sa Bureau of Fire. Pirmi man po, kumbaga kuyan man, kakakaibaran kabos na programa, aram mo, sir, kuyan man kita, and under man kita kang province pa po. Gusto mo man pong magpasalamat sa liderato ni Governor Mix Villaferte? Ayo po, mapasalamat kita and sorry kung dahil ko na yun po. Masalamat kita sa tuyang gobernador kan Camarines Store. Sige. Salamat po Gov Mix Villaferte from personnel officers of Bureau of Fire Protection Office sa Iriga City. Back to you, Lip. Hello, Lip. Back to you. So, mayo naman tabi akong mga kaputan na Karondang Joey, unless otherwise kung igwapang mga gustong ipasabot si Sir Rodel.
Super mayo naman ako, Sir Philip, and salamat na lang tanapay abot na mga programa kan Bureau of Fire Protection and sangaran po kay ning Bureau of Fire Protection personnel headed by our acting City Fire Marshal Senior Inspector Gary D. Francisco. Kami po nagpapasalamat sa mga suporta kang gabos na gobyerno na nagsusuporta digdi sa Iriga City Fire Station. Salamat po. Okay, Lip. Initabi karon ng Joey na pakikipag-ulay niya to kay SFO3 to del Binaplor na information officer kana Bureau of Fire Protection digdi sa siyudad kan Iriga. Ako ma-apply taga-kapot nin host. Iyo. Pwede. Oo, itong nagpapalaba mo kan host karon ng Joey. Mhm. Tanganing abuton na tubig na kukuhan kuning kaso may emerhensya na igwanin kasulo. Unang problema dyan sa barangay Lamidalya, may nagpaabot na naman sa kuyanin reklamo na perming uda-uda tubig. Mhm. Alas 6 din pagkaaga, mayo na subot tubig, magkaigwaman ng tubig na nagluluwas sa mga poset, nakalubog. Ay, interviewan ang bagong tango niyan, manager diyan sa Prime Water. Kunya na kan manager tabi, karon ng Joey, tigapot ko sa gwardiya, duwa na. Kaya interview man duwatang manager diyan. May saro bang general manager? Johnson Chowa, tapos ining si Engineer Ervin Pares. O niya si GM Lobby Corporal, kumusta? Kunyan, naghahalap na lang bagayang kan order, kan Prime Water. Kaya interview mo Kung na. pwede siyang magpa-interview. Kung si Sam pwedeng ma-interview diyan, tangaring maraman ta Nag-board kung anong meeting problema ani palang sa ngunyan. serbisyo, ha? Nagbo-board meeting, kada taman pwedeng disturbuhon. Ay iyo. Ay grabe man. Sabi ka na gwardiya. Kunyan kaya, ini pala si Engineer Ervin Pares, may order na kung ma-interview sa buot, mag-agi muna sa iya. Ay iyo. Sige. Thank you, Lip. Bicol Connection Report. Okay, good morning. Diyan sa District Office ni Congresswoman Josal Portono. Nagka-tune in dyan si Ronnie, paring Ronnie, saka si Manoy Totoy Portono. Natugang ni Congressman Sal Portono Jr. Si Rimang, ki Congressman Sal Portono Jr. or Senior, Congressman Sal Portono Senior. Good morning. Aros ang hanga kong mare sa mga Portono. Maski ki Congresswoman Josal Portono, pag ako ki magdulok ning tabang sa enda po, automatic na ayuda itinatao. Kaya si Sal Portono Jr. makusugon po ang sa iyang kandidatura sa Laucan Probinsya. Nangorog na digdi sa Rinconada area. May pinagmanahan in maray na ugali. Namanan niya ang pagiging matinabang kan mag-agom na Portono. Mayong nagdudulok ng tabang sa enda na daipig tatawanan. Gabos na nadulok sa mga Portono, perming may bit-bit ng ayuda o tabang hali sa mga Portono. Kaya dakulao na bagay na ipadagos ni Sal Portono Jr. an maray na serbisyo kan mag-agom na Congressman Sal Portono, Congresswoman Josal Portono, digdi po sa Camarines Sur, especially sa Rinconada area. Mabuhay ang pamilya Portono na padagos na nagpapayaba, nagsiserving tultol sa Satuya, sa Laucan na probinsya sin Rinconada area. Mayong pinipili, nagbuto uday, basta magdulok tabang sa mga Portono, tinataan po, anapot, pira, gurano, uya. Yan bagan maray na ugali talaga kan mga Portono. Lalo na si Kong Sal. Diyos ko, grabe kung magtabang po sa mga nangangaipo, asin na may mga emergency ang pangangaipo. Kaya ang kuraho kan mga butante sa Rinconada, sa Kamsur, Sal Portono Jr. kami for Vice Governor.
Oy, salamat man sa mga ano ta pala ano, sa mga dagdag tapang sponsor sa Lenten ano, sa Semana Santa. Iyairi digdi sa RP hindi kaya yan 7 last word kan sa tuyang kagurang na si Hesus Kristo. Asin paghurup-hurup na naman kan sa tuyang mga kasalan, hagad ng kapatawaran. Asin sa pagbagong buhay. Salamat kay Mr. Anastasio O. Bungalos, Municipal Treasurer's Office, Nabo, Camsor. Ang Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jeannie K, located at San Roque, Iriga City. Siring man nali kay Honorable Councilor Manhol Oxiano Luzon of Nabo, Camsor. And kay Honorable Marvic Dumagsang, ABC President of Nabo, Camarines Sur. Diyos mabalos po sa pag-sponsor nindo sa mo sa RPNDCKI sa nagadangadang na pag-ayrita takod kan pag-komemorar pagrumdum tagiraray po kan agi-aging kasakitan ni Hesus Kristo sa ibabaw kang kinaba kan siya na kasalamuha tadigdi. Salamat man sa Bilin Lying In Clinic. Makukuhayan dyan sa Bao, Camarines Sur. Sa diriyan ka nag-aspirar na counselor, Gali Bayos o Bao, Camarines Sur. Sharing man ang masunod na top notcher counselor sa Bato, si aspirant counselor Pongpong Ramos, retired Fire Marshal, haloy na nagserbi sa Bureau of Fire Protection. Name recall naman sana si ano niya baga. Papa niya sa kasi mama niya, haloy na nagparaserbi man na counselor dyan sa Bato. Oy, sa mga taga Bato, good morning. Masakit lang ma-interview si Mayor Frank Bernaldez pero may manasibot. Kay Miss Gina Cisno Ablon Basquiñas, good morning, thank you. Si Gina Barameda, also watching, thank you. Sabi ni Mr. Joter Senior Alcomindas Tersenyo, Mosta Idol, alam na Fortuno Jr., my cousin. Ayaw man ang gada na O Kong Sal, sa Rosa, nagkakampanya sa Iriga City. Ang sa imong gwapitong pamangkin. Ang founder, ang chairman kan Guardian sa Iriga City, si Joter Tersenyo. Sal Fortuno Jr. ang Samoya ang Vice Governor sa probinsya ng Camarines Sur. Saka itong resita ko sa imo Joter, dahil mo paglingawan. Pag ikaw udang-udana, mga di kasananin na sarong aman niya mo sana. Sa epektibo ang pangadyo na ining our father baga, ining aman niya mo. O, tapag kayan, may matics na sa emo. O, pag nag-text na ang kagurangnan, may ayuda ka nang marireceive. Sige lang ngayo-ngayo. Saka ang pangadyo na pinakamabertud, makapangyarihan ang pangadyo sa ibabaw kang kinabaan. An aman niya mo. O ang grupo ni Gubmig sa Iriga, sa Kasaringkunada, sabi kan ibang mga kagrupo ni Gob, isi Gubmig pala niya, garo mayong kapagalan mag-house to house. Gusto niya nga saro-saroon na kaulayon ang mga pamilya, mga residentes na dudumanan ngay mga barangay sa Iriga, sa Ringkunada. Oy, good morning man kay Bokal Manny Noble, last termer board member. Nakaantabay man sa to, saka ang sa iyang aki, ang masunod na board member. Shine Pajardo Noble. Ay, good morning, Sabi kan ibang mga kagrupo ni Gubmig sa Team 1 Iriga, sabi ni Manobaksyon, kagawad Boboy Gibaray, grabe pa lang yung mga kampanya si Gubmig, mayong kapagalan. Alhal lang kami si Gubmig dahil pa.
Aros nga ubuson ang mga harong na pigaagian ng mga barangay. Digdi nga sa iriga. Grabe nga yan. Aros korugoso nga si Gubmigs. Kan mga pigdudumanan ming mga residentes para mangampanya na Governor Migs pag iyo na po ang suportaran, tabangan, butuhan na maging congressman sa Rinconada. Grabe po ang gusto niyang itabang sa tuya, sa iriga asin sa Rinconada. Bako lang bagas ang gusto niyang itabang. Tadigdi pa lang sa iriga, dakulo na pamilya digdi ang tios na dahil manatabangan ni Madel Alpilor na magyaman. Ining mga tios na ining pamilya sa iriga, si sinasaro-saro ni Gubmigs na tabangan ning bagas. Makamakon mo yan. Si Madel, dahil lamang na tabangan ning monthling kung perang kilong bagas lamang ko tana, ning mga tios ta sa iriga. Dinaog pa ni Gubmigs na sinasabing dayo, pero ilugod ang tunay na nagpapadanga at nagpapayaba sa mga pobre tios na mga taga-iriga. Amakon mo yung kumpirang ribo, mga 15,000 ang tinarget ni Gubmigs na pamilyang tiyo sa iriga. Na bulan-bulan, agko 10 kilong bagas. Dayang kaya ni Madel. Apirangan na gusto niyang tabang na yan, kinakaulay ni Gubmigs ang lambang tios na pamilya sa iriga na gusto niyang matabangan na sa lambang pamilya sa iriga and Rinconada, agko maging professional. Kaya ang bit-bit na magayon na programa, promesa ni Gubmigs, na gusto niyang gibuhon kung siya tabangan nindo. Magkaigwa kita digdining public university or public colleges sa Iriga City na ibubugtak niya sa tahaw kan kumbaga sa puro kan urban, puro man kan sa tahaw kan mga bukid na barangay saka sa tahaw kan mga urban barangay, rural and urban. Ang tahaw kaya para na dahil mga dipisilan sa transportasyon ng mga estudyante sa college. Diyan siya mapalaag ng public university. Saro-saro niyang pigdudumanan ng mga pobre, tios na mga taga-iriga, asin Rinconada area. Apira kan pigtatabang ayudang bagas kada bulan. Gusto niya pang maging professional, lambang sa lambang pamilya ako maging professional para maging marayman ang buhay. Pag may professional na, magkaigwanin maray na trabaho, makatabang sa mga tugang, makatabang sa mga magurang. May stipend pag naging scholar ka mo ni Gubmigs saka ni Governor Luigi Villaferte. Yaon nang suporta pa ni Sal Fortuno Jr. sa tuyang masunod na governor. Magiging professional po. Ang dawa saro sa endong pamilya. Pag naging professional na, ang sunod na naman, iagad din dong tabang na naman na maging scholar kay Gubmigs. Tatabangan ka mo. Gusto niya digdi sa Rinconada dagdagan ang mga community colleges na maabot ang panahon pag siya na po nagsiserving representantita sa ikalimang distrito, maging State University, Rinconada State University na. Magiging mga bright, madudunong, mga professional na ang mga taga-Rinconada, maasinso ang ekonomiya, maasinso ang pagbuhay kay lambang pobreng mga namamanuan. Baka mayo nang maging pobre. Kung gabos na may maray na profesyon, dangan may maray ng hanap buhay o trabaho. May halangkaw na sweldo. Dahil kaya yan, naginibo. Dahil yan naginibo kan mga alpilor sa iriga na magkaigwa ko na nin public university digdi po sa iriga. Napakagayon na programa po. Kaya linilibot niya saro-saro ang mga tios na pamilya sa Rinconada, especially sa iriga. Kinakaulay niya itong mga may gadan na pamilya, pigtatabangan niya po, ang burial assistance niya po. Taigwa po siyang Kapuerte Medical Assistance program na sa mga pamilyang nagagadanan, nababaan 5,000 pesos. 5,000 ang pinakababa, maximum to 100,000 pesos ang tinataong ayuda po.
kan kapuerte medical, financial, kan sa tuya pong kapitulyo. Kaya napakalaking tabang po ini sa mga kababayan ta. Duman sa mga barangay officials na inaagyan niya mga barangay, kinakaulan niya kung ano mga problema. Tadigdi sa Iriga, may mga barangay digdi na dahil pa pinasiminto ni Mayor Maril. Dahil man napasiminto kan mga alpilor. Bakong arog kan ibang mga munisipyo lang, naharos ang mga barangay, simentado na ang mga tinampo. Digdi may mga barangay pa palang kitang dahil simentado sa siyudad kan Iriga. Dahil po nataanin priority kan mga alpilor. Kaya si Gubmix Villaferte ang Pag-asa, saka si Rex Oliva, kung iyon naman ang maging next mayor, taang kuraw kan Team 1 Iriga, pagbabago naman po sa Iriga. Haloy naman na pinagbigyan kan mga taga-Iriga at mga alpilor na mag-administrar, magpugol kan posisyon sa pagka-alkalde. Pero hilingon nindo ano ang naginibong asinso lamang. Pero kung ang mga alpilor tinan priority ang mapadapit sa programa sa salud, nagkaigo lamang kitang public hospital. Bako taan sinasabi pa ni Mayor Madil, mayo dang return of investment ang public hospital kung mapagibo sa Iriga. Dahil niya po iniisip, kadakol po ang may kahilangan. May mga senior citizens, mga taong may kamatian, may kahilangan, nakaipuan po ang asistensya kang gobyerno para sa public hospital. Iyan po ang gustong ipangako na maitabang ni Congressman Mix Villaferte kung siya tatabangan nindo. Magkaigo kitang public hospital sa Iriga. Sa iyang 9 years na paninirbihan ko mo gobernador, tinaan niyang priority ang programa sa health. Lalo pang pakukusugon ang health care system sa tabang ni next Governor Luigi Villaferte sa Camarines Sur. Kaya nga ni nagpatindog na siya kan Camarines Sur Medical Center. Kinumpleto na po ni Gubmix ang mga equipment, hospital equipment. May libre na po dyan na dialysis center sa may mga problema sa kidney, hilang na nagpapadialysis, libre po. May mammogram sa mga kababaihan na igwang problema sa suso o kanser, sa suso, libre. May CT scan, may x-ray. Apira po kayan ang magayong pang programa sa salud kan mga Villaferte na dakulang tabang sa mga tiyos na mga kababayan tang naghihirilang, mga inuoperahan. May ayuda sinda po sa mga hospital bills. May share po sindang itinatao sa mga kapamilya kan mga naoperahan, mga pasyente. Tinatabangan po ni kang Kapuerte. Medical assistance. Igwa kita kayan opisina di sa Iriga City. Ansaro pa sa Karahayan po, may medical mission po sindang regular na ginigibo dyan sa Kapuerte Office. May libreng bulong, may mga doktor. Nagdisponer nin diagnostic van para sa laboratory test libre. Sa ultrasound, sa ECG, X-ray, libre. May bulong na libre. Igwa pa sindang dental clinic on wheels na pigdisponer para sa pagpagabot ng ngipon nindo libre. Pagpalinig kan ngipon, pati gayod pagpostiso kan ngipon nindo, pwede pa nindong idulok tabang kay Gubmix Villaferte. Dahil ang kaya, mga programang iyan. Kan grupo ni Nunoy Nandaya na nag-aaspirar man na gobernador, tumukdo ka man daw, Nunoy Nandaya, kung ano man ang naitabang mo sa mga pobreng mga taga-Camarines Sur. Kaya lamang nindong sabayan ang itinatabang kan mga Villaferte sa probinsya. Agkubasang kamong medical center,
Agko basang kamo sa ading programa sa health na natatabangan na itong mga nako-confine na admit sa ospital na operahan na ayudahan nindo. Pero po ang Villaferte haros ribo-ribo na mga pasyente inoperaran na ospital ang sa inda pong tinatabangan. Kamo, ano man lamang maitukdo nindo? Ano ang naitabang nindo sa mga kapobrihan digdi po sa probinsya po ng Camarines Sur, mga yaon salado kan oposisyon? Igwa lamang kamong eskwelahan na arog kan mga community colleges na libre ang pagpaeskwela sa koleyo. Igwa pa ki allowance na itinatao ang mga Villaferte. An opposition garuseling ko mayo. Mayo kamong community colleges. Tadigdingan ni sa eriga mayong community colleges or public university o public colleges na ipinatindog ang mga alpilor. Hain ang sendong naitabang. Parehas kamo ni Bipilini. Na gusto man ang tabang sa laylayan, mala, takita, nasa laylayan pa manggiraray. Pero ako Bipilini ako. Dahil ko pwedeng kumontra, sabi ko lana ini pali. Kundi gusto ko lang sabihin. Itong namati ko ba manggiraray na nasa laylayan lang ako. Pero dahil sa karahayan kan mga Villaferte, ining mga taong nasa laylayan sa indang pigtatabangan. Asin sinusuportaran, magin ang mga senior citizen, asin ang iba pang mga sektor, haros gabus. Gusto nindang matabangan asin day pabayaan. Pero ang mga urag-urag kan mga yaon salado kan oposisyon, puro na sa nindo pigraraot ang mga Villaferte. Kesyo kung ano-ano na sanang pakaraot ang sa indong ginigibo. Amakon mong nananaong bagas ang mga Villaferte, raraoton pa nindo. Lalo na kan mga parabatok man ini kan mga yaon salado kan oposisyon. Nata kami po tanag iyan mansan kapuerte, di man po kami natabangan. Nagsubmit man po kami ko mga pigayat nirang papilis ko may palas, ko may palastir udaman. Ipalo apo nindo. Ta imposible po yan. Yan dyan ang aspiranting parakonsyal. Si Jorel Kaayaw, ang head, kang kapuerte. O, Jorel, may nag-text digdi 0912-1237-467. May inagad asin ng tabang dyan sa kapuerte, sagod sa ngunyan, dahil pa na itatao. Paki-follow up man po, pakiasikaswa man tabi. Kung may kulang pang dokumento, pa-kompleto man tabi nindo. Tayarak man kani. O baka po kaya dapat personal ka mong duman sa kapuerte, asin may interview po kaya yan kung pagkasubmit nindo, kan mga requirements, baka kulang pa, kaya kumpletohon man nindo. Dangan, i-interviewon pa kamo dyan. Baka dahil pa po kamo na interview. Kaya, personal po kamo mag-follow up. Kan sa indo pong hinahagad, imposible yan na dahil kamo tabangan. Maray kon makaulay nindo si Jorel Kaayaw mismo. Taga saan po kamo? Anong banwaan kamo? Taga saan po kamong lugar? Tangarig mapasyaran ka mo ni Jorel Kaayaw. Kompleto answer na papilis na pig-submit na mo. Kompleto man pati da. Pero yaong po digdi ang pasyente sa Iriga or sa Rinconada o sa Kamsur. Baka po kayang pasyente nindo nasa ibang lugar, nasa Manila. Kaya po ang communication kayan sa hospital, saka medical track records. May medical abstract na inahagad, ang kapuerte, may inaapod na final bills, may mga ID, valid ID na dapat kamong isubmit. So naghahagad tabang sa kaitong pasyente, dapat pareho kamo may isubmit na valid ID.
Tapos, itong medical abstract, itaon nindo, isubmit nindo, original. Tapos itong total bill, itong final bills, nahali po mismo sa hospital. May mga interview pa po yan. Okay, dapat maasikaso na kamo po mismo personal mag-follow up kayan sa Kapuerte Office. Sa kadakol pong naghahagad tabang sa inda, kung nindo yan balik-balikan na personal nindong kuliton asin follow upon para maayos po ang sa indong inahagad na tabang. Kung maparatiks lang po kita minsan, nalilingawan, kung text lang pero personalon, tangarig maitao po ang hinahagad man nindong tabang sa Kapuerte. Takadakol po, nag-aaragad tabang po dyan. Gabos man po na asikaso. Kaya dapat personal ang pag-follow up. Bako po sa text lang. Yan mga tugang digdi sa iriga, mayo lamang alpilor na arog po kaning medical assistance na tatao. Igwaman dakit ang City Health. Pero ang pasyente baga, nag-i-istorya kikagawa din si Limewat. Resita lang ang itinao kan doktor. Kan City Health. Pero iga po kitang pigbabudget taon-taon para sa health kan mga taga-iriga lalo nang inagyang kita nin pandemic sagod sa ngunya nagko pa kita kay COVID-19 pandemic. So hain po ining mga ayudang ini. Inahanap ini sa mga sa administrasyon kan Alpilor kan mga taiga-iriga sa lamang ang ayuda o tabang para sa health program ni Madel Alpilor kan syudad kan Iriga. Maray pa ngayon ng Kapuerte, naglaglugod nga digdi yung opisina. May medical mission. Regular, haros oral daw. Nagtatabang sa mga naghihilang. Kaya po, hinahanapan po ng accomplishment. Asin mga programa. O ngunyan, mga kandidato po nag-aspiral baga ni si Madil for Congresswoman. Nadigdi lang nga ni sa Iriga. Kadakol na tulos naghahanap-hanap kan serbisyo sa health. Naday kayang gibuhon po ni Madil ang nagiginibuhan na tabang kan mga Villaferte sa programa sa salud. Ini probinsya pa ng Camarines Sur. Samantalang si Madil, lalangkaw mambagang irakan na City Hall. Nita, dahil kayang maayudahan medikal sa tuya pong mga may kahilangan na kababayan sa Iriga City. Na dapat yung mga naghihilang na hospital, na operahan, araw kan Villaferte. May financial na tabang. Yan ang kaya kan Alpilor ni Madel. Kaya ang paglaban niyang kongresuman, ano man maitutok niyang tabang sa enterong Rinconada area. Tumukdo. Bagong araw po ni Migs Villaferte, sa mga senior citizens na sana sa Rinconada, haros gabos may regalo. May cash gift, may mga medical kit, may pang blood pressure, may kung ano-ano pa. O si Madil Alpilor, ano lamang ang ayuda, tabang sa mga senior citizens sa Rinconada area? One mga senior citizens, sabi ni Gov. Migs, I love you all, senior citizens. Hindi ko kayo pababayaan. Sabi, asin simbag kan mga senior citizens, we love you so much. We love you more, we love you so much. Congressman Migs Villaferte, tunay na nagserbi, tunay na magserbi, tunay na magpayaba ka na mo. Migs Villaferte. Sa sektor na naman ng mga transportasyon, enterong mga taga-Rinconada, naayudahan dahil sa pandemic. Sabi ni Gov. Migs, ito ang tulong ko sa inyo. So, mga small and medium enterprises na mga negosyanteng apektado kan pandemic, agko ki AX. Agko ki dole out, payout pa, si Gov. Migs.
sa mga displaced worker. An assistance to individual in crisis situation, tabang-tabang sinda ni Congresswoman Congresswoman Josal and Congressman Sal and Gubmix na nag-aayuda, and Luigi Villaferte. May dole out pay na kita, egwa pa ki AX, haros pati sa mga parauma, parasira, igwa po sindang itinatabang. O grupo ni Andaya, grupo ni Madel, ano man ang naitatabang sa mga sektor na ini? Tumukdo man daw kamo kung kaya nindong pantayan man lamang. Mga naitatabang na ni kan grupo kan Portuno asin Villaferte sa Camarines Sur Rinconada area. Bad puro tarpaulin, poster, mga soundtrack ang nailing ta. Sirain ang tabang, ayuda nindo pangako. Na minsan ang mga pangako, napapako. Ay inda tayo, Diyos ko. Kaya sabi nga ni kaniba, ni Nicky Lagrimas, nag-aspirar na konsyala sa Iriga. Horop-horopon asin pagadalan, bistuhon ang mga nag-aspirar na mga kandidato. Kung ani ba dyan nangangako na dahil man magiginibo, or kung ani ba dyan ilihido na pero managinibo, na mga karahayan o maray na programa o proyekto sa Satuya. Pero itong nagserbi sa itong totoo, tunay na nagpayaba, matuod na nagpapayaba, arog ni Mix Villaferte, an Satuya, pumanduyugan na sinsuportaran. Sa kasaro pa, si Gubmix, kaya hubin pa, makisi-kisi, dahil bright. Halang ka ang pinag-adalan, maray ang track records. Marayaan, mayong issue nin pambababae. Bagong araw ka na iba dyan, may issue kung ano. Si Gubmix, loyal sa Agom, kay Rachel Peters. Di ba? Diyan pa sana nahihiling na ang pagkatao kan sarong nag-aaspirar. Si Luigi, soltero. Dawa pa ini mang babae, ta soltero, mayong problema yan. Ta soltero si Luigi na Villaferte. Sa kagwapito, maskulado. Kumpara mo man sa may tato, asin man digdi sa medyo senior citizen naman kayo na. Igwa man dyan nag-aaspirar na garo kabali naman sa senior citizen. Ano po? Arog ka ni Imelda Papin, ano man may tutukdo ka ning ayuda o tabang sa mga pobre sa Camarines Sur? Mayo man baga. Maski ini man gabi bordado man na ini Congressman Puente Villano man na itabang nindo sa mo sa Camarines Sur. Baka dyan nga ni sa distrito nindo dahil nindo napayaman ang mga pobre dyan. Lalo na ni si Andaya dyan sa Premier Distrito. Tiyos daan mga namamanuaan man dyan. Haloy man nagparasirbi man ini yung congressman. Nagpugol pa ning mga haralang kao na posisyon sa gobyerno nasyonal. Pero dahil man napayaman po ang mga pobreng namamanuaan sa First District ni Nonoy Andaya. Tapos grabing maray ang pakaraot nindo sa Villaferte. Kisyo ang mga Villaferte, mga nangungurakot kuno ki Raga. Mayong katotohanan yan. Ining isyu nindo, dyan sa La Victoria, panoy po yan bula, na duwang barangay ngaya, kakamkamo na naman ngayang duwang barangay na inikan mga Villaferte, dakulang kaputikan yan, Nonoy na andayang ginigibo mo. Lalong nauurag sa emo asin nasusuya ang mga botante. Dahil ginigibo mo kaming gago, bubo, bako man pong mga bubo ang mga taga-Rinconada. Nangurog na kaming mga taga-bula, bako kaming mga patal asin bubo, na magtubod sa emong mga propaganda. Dahil po nauurag ka, ta si Congressman Elry Villaferte nagpasar nin sarong House Bill na matabangan ang mga tios na mga namamanuaan dyan sa duwang barangay na yan. Nagkaigwa po sinda ning plano si Kong Elry na sa paagi ning House Bill, matabangan ang reforestation program nindo dyan. Magtanom nin mga puning kahoy, mga bakawan, lalo na sa mga salog dyan na ang pagtanom nindo, may aaniho na kamo, may bayad pa kamo. Tabang yan sa pagkabuhay ninda. Ano ang naitabang mo para sa pagkabuhay kan mga tios na ini dyan sa Barangay Bula? O sa Banuan kan Bula, Nonoy na Andaya?
May naitabang ka lamang o puro pakaraot ang ginigibo mo sa mga Villaferte? Ayusin mo muna ang buhay mo para tubudan ka. Nangingisog ka pati Kadakol na nagtrending ng mga pigpost na igwa kang pigsasakal, igwa kang pigsasakyadang driver nin sarong rice mill sa pili, may pigtataboga ka katong itong driver ng kotse na garo masasagi ka da, grabe ang kaanggutan mo. Arog ba kayan ang gustong magmanihar, mag-administrar ng gobernador kang Camarinesor na napakatapang? Namayo ka man maray na programa. Tapos naaanggot ka mo kay Elry Villaferte, pigdududahanin do, na amo ko no ang pabugtak sa social media na ang mga pigsuportaran ni BP Lini sa Camarinesor, agko kay mga isyo. Tano ba kung totoo? Butig? Na na-isyuan kaning malampaya? Scam? Taanggot ka mo kay Elring Villaferte. O hindi man na Pintibilla sa PDP scam. Sabi ni Elre, O hindi man si Mayor Madel, sabi man da ni Elre, sa scam. Anggot ka mo kay Elre. Si Bordado, election scam. Dinaog man da niyo ni LRB, kanakaaging eleksyon, ginana sa pagprotesta. Naanggot ka mo sa Villaferte. Dahil nababanatan ka mo ni Villaferte. Kaya gusto man nito pagpararauton ang Villaferte. Pero po ang mga Villaferte po, sa totoo lang, iyo ang nakakataong tabang sa mga pobre. Kung sinasabi man dakol ng mga pobre, tios sa Camarinesor, por medyo yan sa Indo, sa mga distrito nindo. Na dahil nindo po napayaman ang mga namamanuaan po nindo. Nakaturukaw baga ka mo, nagturukaw ka mo. Ani ba, incumbent, ani ba, nagserbi na congressman. Maray paligdi sa ringkunada, kulang ang mga pobre tapadangat ni Sal Portuno, ni Congressman Sal sa ni Congresswoman Josal. Kabos digdi tinatabangan ni Ninda na ang mag-agom, igong scholarship program. Gusto ninda ang tabang ninda bako sa ng temporaring tabang urban aid solution. Bako lang sira ang itatao kundi banwit. Bala naman nga kamo sa paon. Ang banwit, na magparabanwit ka mo, tangarik ako kamo kaunon. Pero kung taanta ka mong sira, baka sarong karaunan, ubos na. Long-term transaction ang mas maray. Tinatawan nindang puhunan, kan mag-agom na Portuno, tinutukla na magkaigwaning sadit na negosyo. Diyan na sana sa scholarship program, sa test the courses, mga short-term courses, kadakol lang tinabangan ng Portuno. Sa Villaferte na maging vocational and professional sa mga kurso sa mga community colleges. Sa test the courses, partner kan na Portuno. Kadakol lang napatapos, may mga trabaho na sa abroad. Ani ba, nag-opisina, mayayaman na, ani ba? Dako lang tabang asin orgulyo ini. Na ang mga yaon sa opposition, mayong maitukdo na siring ka ni Karahay na naitabang kan Portuno asin Villaferte sa educational program. Sa mga infrastructure pa, Diyos ko, sobra-sobra ang proyekto, mga achievement legacy na pwedeng itukdo kan mga Portuno asin Villaferte sa Laucan probinsya ng Camarinesor. Pero alagad, ang andaya anuman ang maitutukdo na mga legacy, mga programa sa mga tios na mga tao, ano ang naitabang nindo? Magin ang alpilor ni Madel, ano man ang naitabang sa enterong ringkunada na sana kaini, sa enterong banwaan. Bakong arog po kan Villaferte ni Gobmigs, na talagang haros dabos tinatabangan. Aber daw, hanap boy mo na kita pa di, inutong ko na ng sako. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs. Osi, Gesi Migs.
Sa Kongreso siya na nga. Osi que si Migs. Migs Villafuerte. Osi que si Migs. Migs Villafuerte. Osi que si Migs. Migs Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Pagtutuunan niya kayo ng libreng edukasyon profesional sa bawat pamilya at iyon ay magayon. Tatrabahuhin niya lahat sa abot ng kanyang energy. Ang maumpisahan niya Rinconada State University, kaya pati ang Camsur Medical Center dun sa Bula. Pagagandahin at modernisasyon ng kanyang magagawa dahil sa kanya nakilala si WC Camsur at Karamoan. Pasikatin ang Rinconada ay kanyang pagsisikapan. Trabaho kanyang nililikha, probado na siya sa gawa. Napatunayan na nating tumutulong siya sa madla. Ang kailangan sa Kongreso yung tumutulong talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Aakayin kayo ni Migs sa magandang kabuhayan at sa Kongreso hindi kayo pababayaan. Gagawa siya ng agrihab para sa mga magsasaka dahil ang mga mahihirap ay malapit sa puso niya. At kay Migs sa Kongreso itong kanyang priority. Ang distrito magiging lugar ng renewable energy. Sisimulan niya ang wind, solar, pati ang biomass. Murang kuryente para sa lahat at hindi na tataas. May malasakit sa tao, may tunay na prinsipyo. Sa distrito siya'y maglilingkod bilang kaibigan nyo. Kaya piliin natin ang taong subok ng talaga. Mix Villafuerte, kailangan ng Rinconada. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. At ang sabi niya ay sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte sa Rinconada. Oh yeah, sadi na kita sa migtabang, migpayaba, migserbisyo, Mix Villafuerte. Oh yeah. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte, Osi que si Migs. Mix Villafuerte. Sa Kongreso siya na nga. Ay pwede. Osi que si Migs. An oras na yan, atod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Siguera, President, Siguera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Siguera Technological Colleges. Pakinggan po natin si Mang June, isang taxi driver na nagkaroon ng katarata. Pag ko tumitingin, palipat-lipat yung yung itim na sa mga mata ko. Nakaapekto po ba sa pag-drive nyo? Napapasin ko, pag ako nagdadrive, namumula yung aking mata. Pulang-pula, lumalabo ang mata ko. So, nang nag-take ka na ng iBerry, may pagbabago po ba? Yung gumamit ako ng iBerry,
pagbumula ng aking mata. Ah, okay. Nawala po yung mga itim-itim, lumilaw yung aking mga mata. Kumusta na ang pag-drive mo? Pagdadrive ko po, maayos naman po. Di na po nagbalik yung dating malabas na mga itim, mga pula. Luminaw po ang aking mata. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Hulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Pai! Ano na naman? Pwede na daw ako magboto? Nata, 18 ka na. Yun na baga, Pai. 18 na ako ka nakaaging bulan. Nakaparehistro ka sa Comelec. Yes, Pai. Ang sabi baga, ang gamos na makumplianyo, ngunya na daon, bago ang pirilian, pwede nang makaboto, ngunya na Mayo, kung ika 18 anyos na. Oras tigon ka man. 18 ka na pala. Iboto ang sadiri. Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurug pa. Numero 18 sa balota. Ang manehamiento kan RPN DCKI Iriga nagpapasalamat sa mga minasunod na sponsors bilang katuwang sa paggiromdom kan Semana Santa. Miss Ninita Lucena and family, London, United Kingdom. Mrs. Maria Nancy R. Oxiano, Office of the City Registrar, Iriga City. Mrs. Annie Cadag Alferez and family, Santa Elena, Iriga City. Jerope Engineering Services. Services offered: generator set sales, parts and services, and electrical engineering services and sales. Care of Engineer Jerome L. Panotes, Zone 4, Cabia Street, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Roy and Jenna B. Nadal and kids, Juana Clarice and Anika Nicole, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ernie Francis Contreras Nacario and family, San Francisco, Iriga City. Mr. and Mrs. Virgilio and Beth Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Lux Trading, care of Engineer Melchor Nacario Jr. and family, San Isidro, Iriga City. Engineer and Mrs. Eddie and Rose Nava Adobiso, San Nicolas, Iriga City. Susan Meat Shop, care of Mr. and Mrs. Nelson and Susan Napagal and family, Talipapa, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Ifanyo and Lilia Ballester and family, Santa Teresita, Bao, Camarines Sur. Miss Myra L. Bailon, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Sigfred and Lori Arieta and family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Minnie L. Salvadora and daughter Karen, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Petronila Nabaona, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Greg and Faye Isaac with children Rex and Grace, San Nicolas, Iriga City, and Anonymous. Sa indo po gabos, ang samuya pong pagpapasalamat kan sa indong perming suporta sa RPN DCKI. Mapasendo malugod ang biyaya asin bendisyon kan mahal na Diyos, ngunyan asin nuarin paman. Ang RPN DCKI Radyo Ronda Iriga nakikisumaro kasi nagpapasalamat sa mga sponsors ngunyan na Semana Santa. Eleanor Enoy Bon, RPN Compound, San Juan, Iriga City. Makalintal Family, San Jose del Monte, Bulacan.
Marivic Mar Greenbirds, Del Rosario, Banao, Iriga City. Maria Gracia Ibariento, Sanao, Corporate Executive Officer 2, SSS, Iriga City, Kamsur. Municipal Councilor Aspirant Aldrin Pitagan, Bulwang, Baao, Camarines Sur. Miss Dina and Mickey Halyari Buro, number 435, Zone 6, Springfield Subdivision, San Roque, Iriga City. Tags Original Online Shopping, Santiago Yang, Nabwa, Camarines Sur, care of Mr. Josue Abinal and Hazel B. Abinal. Aspirant Councilor Pongpong Ramos of Bato, Camarines Sur. Belen Lying-In Clinic, owned and managed by Kagawad Gali Bayos. Aspirant Councilor of Baao, Camarines Sur. Sunny View Paint Center, Santa Cruz, Baao, Camarines Sur. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Ang manehemento kan RPN DCKI nagpapasalamat po sa mga minasunod na sponsors bilang katuwang sa paggirumdom kan Semana Santa. Mr. Ricardo A. Tagom, Zone 3, Santa Cruz Sur, Iriga City. Losenya Azur Vegetable Store and Losenya Refreshment. Care of Mr. and Mrs. Cesar and Janita Azur. Mr. Atanasio O. Bungalos, Municipal Treasurer, Nabwa, Camarines Sur. Lucky Best Enterprises, owned and managed by Mr. Mike and Dr. Jenny Key, San Roque, Iriga City. Honorable Councilor Manol Oxiano Luzon, Nabwa, Camarines Sur. Ang Radyo Ronda nakikisumaro sa Kristiyanong komunidad sa enterong kinaban sa komemorasyon kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Jesucristo. Bot niyamong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa komemorasyon kan Semana Santa. Engineer Wilfrido Boxi, Casoreco 3, Iriga City. Ex-Vice Mayor Boboy Villanueva, Iriga City. Mrs. Dorotea Ibarreta Amance, Chief Political Affairs of Congresswoman Josal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Nelita Marmol, Gregorio and Family, number 162, Carcedona Street, San Isidro, Iriga City. Mrs. Lalaine Oliveros Marpuri, UCI President, Santo Domingo, Iriga City. Jason A. Toriano and Family, San Juan, Iriga City. Barangay Council of Santa Cruz Sur, headed by Punong Barangay Avelina Cirilio. Zone 2, Santa Cruz Sur, Iriga City. Fish Section, Iriga City Public Market and Buracan Zariles, care of Mr. and Mrs. William and Jean Vera, San Francisco, Iriga City. Mrs. Edna Torres, Malawag, Nabwa, Camarines Sur. Bicolandia Glass and Aluminum Supply, care of Arnel and Helen Tan, San Miguel, Iriga City. Jose B. Malasarte, Vice Mayor, Baao, Camarines Sur. Honorable Dante C. Oliva and Family, City Councilor, Iriga City. Oralios Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose M. Oralio, Proprietor, Manager, San Isidro, Iriga City. Social Security System, San Nicolas, Iriga City, Kamsur, care of Grace I. Sanao. Iriga Joe Hardware and Auto Supply, care of Engineer Michael and Gigi Ngo, Proprietor, Manager, San Miguel, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, Diyos Mabalos. Buot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors sa komemorasyon ngunyan na Semana Santa. Cherry Fresh and Purified Alkaline Water, owned by Cherry Colyada, Zone 5, Poinsettia Street, San Francisco, Iriga City. Honorable Mayor Margarita M. Aguinilio, Santa Clara Buhi, Camarines Sur. Rodolfo Jeff B. Tino, Aspirant City Councilor, Iriga City. JV B. Fardo, former Municipal Councilor and Aspirant Municipal Councilor, Baao, Camarines Sur. Punong Barangay Romeo Bicaldo, Barangay del Rosario, Baao, Camarines Sur. Architect and City Councilor Sani Maestrado, Iriga City. Engineer Rene Dacara Salazar, Palestina, Pili, Camarines Sur. Gleto B. Ravago, Santo Domingo, Iriga City. Honorable Jose Bagayawa, Punong Barangay and Barangay Council, Francia, Iriga City. Salamat kan sa indong padagos na suporta sa RPN DCKI Radyo Ronda.
Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Masipin siya. Nagmana sa ama, nagmana sa ina, namana ang karahayan. Kaya mas makusog, kaya mas maurog ang sa iyang paglingkod. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Sal Fortuno Jr. Mabuot, humilde, magalang, asin, matinabang. Sal Fortuno Jr. May pinagmanahan. Pamayo kan sa tung banwaan, asin lider kan sanggunian. Siyaan mayor ta, migay ibas ko, ibas ko, ibas ko, ibas ko. Ibigay ibas ko, dagos ang progreso, asin ang pag-asenso, kita sigurado. Inunoy ibas ko, maray na konseho, tutol na liderato, dalan sa pag-asenso. Inunoy ibas ko, sinag na konseho, harani sa tao, dalan sa pag-asenso. Ngayon migay ibas ko, tulaan nag-asenso, sa tuyang ipadagos, maray na liderato. Sinunoy ibas ko, bilang sa tung vice mayor, ang sa tuyang konseho, ang irarani sa tao. Migay ibas ko. Nandito na siya, with the stars tonight. You better watch him shine, cause we bring our future right. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Una rin may matang sa akin at puso. Nandito na siya, with the stars tonight. L-U-I-G-I, Luigi Villafuerte. Una rin may matang sa akin at puso. Luigi! Mga tukang, balik kita sa programa 5 minutes mo before 11 o'clock in the morning. Sa text ni paring Joter Tersenyo, ni Chairman kan Philippine Guardian sa Iriga. Idol, uminabot sa 5 minutes ang sakuyang pagpangaji ni Amanyamo. Very effective. Nagabot na. Nagabot na na sa iyo na sa iya kang kagurang nun. Ato sabi ko na sa iyo mo, idol. Ay, good morning, monkey, ma'am. Ano ni, Jimmy Prestado, Bungay Salva, also watching. Kay Hermanang Monica Perique, Oblima Sol Cyprus, I love you, Hermana. Hi, hello. Ako po si Monica Perique Carly Masol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Si Hermana, sige ang gayon, ano. Kaya si Bayaw na Cristoforos, garo, riribayan na kayo ni. Pag nagpara urag-urag. Sige pati ang gayon ni Hermana. Pag magpara urag-urag niya ako si Bayaw ribayi. Ning, official kang, dyan, Limassol Cyprus. Ayan, ha? Tapos si Hermana nga, Maruaya si Ruta, sige man ang gayon. Oh. Si Yuchang niya ako pag magparorag-orag, ribayan mo kan official dyan kan Japan. Joke ko man lang yan. Oy, si Ringman, si Hermana ng Melanie Mendoza also watching. Thank you sa Endo. Madali unsa na ang oras. Uda na naman kita tulos sa oras para magporpadagos kan sa tuya pong mga iba pang tema. Oy, dahil sa Ido, sa butas na Ido, may mga na-aksidente sa tinampong mga motorista. Kaya may sadirikan mga Ido, kung dahil man sana Ido kayang gakudan, an sa indong mga tama na dayo o Ido, dahil na sana po magatamaan. Ipanao na lang nindo, duman sa mga residenteng may doghouse, saka may kadina, Lalo na ang mga idong layas, seriudo na ini. Tangarig dahil makapagperwisyo sa mga motorista.
iirak man kan motorista, sisay man kanian na diro na magpabulong sa enda. Kung an ido mayo man nagkiklim na kagsadiri ta mga layas. Kaya dapat po sa mga maataman ido, dapat may kadina kamo, may doghouse man kamo. Oyo, dairak man ka na aksidente po sa mga tinampo. Oy, sabi ni Duterte, ralamagon ang mga dapat ralamagon, ang mga dahil nagbabayad ng buwis. Pero kabali na digdiyo sa estate tax na dapat magbayad si Bongbong Marcos. Kung magbayad ko ta na si Bongbong Marcos, baad maitao sa mga taong tios ang perang milyon man yan dapat bayaran ni Bongbong Marcos, kang pamilya Marcos. 23 milyon. Bilyon. Bako, sanang sarong sakong bagas sa abuton ta sa gobyerno, baka tigsarampulong sakong bagas kita. Saka mapatapos na ang mga build program kan sa tuyang gobyerno. Oy, magbayad ka, Marcos. Oy, hindi man BIR, singilo na daw ang mga dahil pa nagbabayad ng buwis. Nangaring makatabang sa programa kan gobyerno. Ano po? Bueno, inabot naman kita nin oras sa pamamaaram. Paano yan kung gumana si Marcos? Baka makwits lang ni. Baka makwits. Alangan man sa diri niya, pabayado niya. Kaya ang iba gusto si Lin ang manggana. Lin Robredo, tangarig si Lin na ngayon magporsiging maningil. Maray ka ni, mag-apply man ako kay Lin Robredong kolektor. Pwede. Oy, salamat. Si paring Cha sa Lado Technical, sa kuyang idol. Sa information, si Rodel Cesar, si Ma'am Kayla Ligasyon sa opisina. Sige, sa naman pati ang gayo. Oy, good morning kay Ma'am Sally Luces. Kana ako Bicol Party List. Sige, ang tabang, labo-labo ang tabang, sagod sa ngunyan. Pun ka ito, sagod ngunyan. Sige, bagan tabang kan ako Bicol Party List. Ang sunod na makusog digdiyo sa Bicol, ining Bicol Saro Party List. Makusog man ini, ang probinsyano Party List. Ang medyo maloya-loya baga. Ang tunog, ining iba digding mga party list. Pero makukusog digding party list. Ako Bicol Party List. Bicol Saro ni Nora Honor. Saka ining ang probinsyano ni idol man pati ining probinsyano ni party list ni Ate Doti Ibarita man. Ini po si Joey. Salamat kan sa inyo magantabay. Sa lawas si Philip Barasin ang kasatong nakaiban.